Ya se aproxima la venida del Señor. Hay mucha gente que no lo quiere creer. Ya se aproxima la venida del Señor. Hay mucha gente que no lo quiere creer. Él dio su vida para un mundo pecador, pero la muerte no lo pudo detener. Por eso que la somos salvos, porque el Cordero se derribó. Él mismo perdona pecado, la libertad a los cautivos. De mucho yo era esclavo, en realidad estaba perdido. Me encontraba desesperado cuando Jesucristo me dijo: soy el camino, la verdad y la vida. A mí me dijo: yo no te abandonaré, y le di mi corazón a Jesús de Nazaret. Por eso me quiero voy, nada me va a detener, nada me va a detener. Por eso me quiero voy. Hoy siento gozo y tengo la seguridad que si me muero me voy con el Salvador. Hoy siento gozo y tengo la seguridad que si me muero me voy con el Salvador. Y no veremos en el reino celestial, no me guardamos la palabra del Señor. Muchos me tienen equivocado, yo soy pecado perdido. Por eso yo, igual que Pablo, predico a Dios conocido, que Jesucristo no me trajo, ni se me parece un amigo, de que no podemos mirarlo, pero sí podemos sentirlo. Es un camino, la verdad y la también. A mí me dijo: yo no te abandonaré, y lo di mi corazón a Jesús de Nazaret. Por eso me quiero voy, nada me va a detener, nada me va a detener. Por eso me quiero voy.